wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi anthu awiriwa. Anthu amenewa linali banja, mu banjamo akhala limodzi kwa miyezi 8, koma unapezeka kuti banja lawo linatha silidafike chaka. Ndipo nkhani yawo ili motere: anthu atakwatirana china chilichonse chinali bwino, amakhala mamunayu ankamsamalira mkazi wake, ankampasa china chilichonse chimene akufuna mkazi wake. Ndiye mu nthawi imene ankakhala kudapezeka kuti tsiku lina ku nyumba kwawo kunabwera mtsikana uja ankafuna chithandizo kuchokera kwa mamunayo. Ndiye mamunayo adamupasa ndrama mtsikana uja, mkazi wake akuona. Ndiye mkazi uja ataona zimenezi sizinasangalase, kenako adamfikira mamuna wake. Kodi nchifukwa chani wampasa ndrama mkazi uja? Mamuna uja adanena kuti ndampasa chifukwa chakuti akuvutika. Mkazi uja sizinamgwire mtima, adamuza kuti mwina nkutheka iweyo ndi mkazi uja pali china chake. Mamuna uja adakana, ananena kuti mtsikana uja ndimamuna ngati kuti ndi sister wanga, sindingapange zimenezo. Koma mkazi sanamkhulupirire mamuna wake, ndamakhalabe ndi akukhala. Kudapezeka kuti mtsikanayo ankafuna adziwe mamuna wake chimene ali mkaziyo ameneyo. Ndiye anapanga create Facebook account ndi cholinga chakuti ayesere kumweza mamuna wake amudziwe kodi mamunayo ndokonda akazi. Adampanga adi mamuna uja, kenako adamba kuchenza. Ndanamba kuchenza bobo, mamuna uja amayankha. Kenako ali nkati mocheza, mtsikanayo adamfunsa mamuna wake, kodi ndiwe okwatira? Mamuna uja adanena kuti ine sine okwatira, ndimakhala ndekha, ndine bashala, koma kumuzi kwathu makolo anga akundikakamiza kuti ndikwatire mkazi wina wake, koma ineyo mkaziyo sindidamukonde. Ndiye mayiyu atamva zimenezi anadula chalija, kenako adamkumaniza mamuna uja face to face, adamba kumfunsa mafunso: iweyo umanena kuti sumakonda akazi, nde ichi ndi chani? Ndimakuyesa ndine, iweyo makonda akazi, kuyambira lero iwe ndine banja latha, sindikukufunanso chifukwa chakuti sumandivomereza, kumbali umandikana kuti si wokwatira. Zotsatira zake mamuna uja adayesera kupepesa, koma mayiwa sadamvere, mpakana adatenga katundu wawo adapita kwawo kwa bambo awo. Ndrama ya lobola anambwezera mamuna uja. Mamuna uja ataona kuti apa ndiye banja lavuta, adangozivomereza, adayamba kukhala. Mayi ajaso amakhala. Ndiye mu nthawi imene amakhala mayi aja adakumananso ndi mnyamata wina, kadayambika ngati kachibwenzi. Omundumo chibwenzi chawo chinali champhamvu, mpakana anthu aja adakwatirana. Atakwatirana china chilichonse chinali bwino, mamuna uja ankansamalira mkazi uja, ndipo mkazi uja ankadziva ngati kuti wapeza mamuna wabwino. Koma atangotenga mimba zinthu zinasintha. Mamuna uja adamba kummenya mkazi uja, adamba kugona panja, adamba kukonda akazi, komanso amachoka pa khomo osasiya chakudya. Ndiye mayiyu wakhala kupirira kwa nthawi yayitali, mpakana anafika pobereka. Atapita ku chipatala kokabereka, mamuna uja sadapondeko. Even kumwimbira foni, ukupeza bwanji mkazi wanga, sadapange zimenezo. Mayi yake amkazi uja ankapita kuchipatala kuja, ngakhale bilu ya kuchipatala kuja adalipira ndi mayi yake amkazi uja, mophatikizana ndi amuna awo. Kenako mtsikana uja adatuluka, anabwereranso ku nyumba kwa amuna ake, koma mamuna ake uja sankalabadira. Zotsatira zake atatopa yekha, anapanga chiganizo chotenga katundu wake nkumapita ku nyumba kwa mayi yake. Adamba kukhala ku nyumba kwa mayi yake. Ndrama ya lobola mamuna ujaso adambwezera, banja lidatha choncho, ali ndi mwana mmodzi. Zotsatira zake adapita kwa Pastor Obi ku chechi. Atafika ku chechi kuja, mamunaso wakale uja adakumana naye kumeneko. Kenako pastor adamwitana mkazi kutsogolo. Ndiye mkazi adambolongosola china chilichonse chokhuzana ndi za banja lake, chokhuzana ndi life yake. Akuti panopa akupanga regret, adapanga mistake pomusiya mamuna wake oyamba, chifukwa chakuti mamuna wake oyamba of course adalokonda akazi, koma ankansamalira, ankampangira china chilichonse chimene akufuna. Panalibe tsiku limene anagonako ndi njala. Zotsatira zake pastor aja amesera kuti anthuwa
ate kubwerera naso ngati kale, komabe sizinateke chifukwa chakuti mkaziyu ali ndi mwana ndi munthu wina, ndiye mamuna uja akufuna mkazi oyamba yekha. Ndenda bwana ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengere phunziro, makamaka azimayi choti muziwe ndichi, azimuna tipo ambirimbiri, koma mamuna oti samayendayenda alibe china chilichonse choyipa simungampeze, chifukwa chakuti wina aliyense ali nzofowoka zake. Ngakhale inuyo simuli 100%, muli ndi mbali ina yake imene muli ofowoka, ndiye palibe mamuna amene mungampeze opanda vuto. Ndengani mamuna wanu akukonda akazi koma amakudyesani, amakusamalirani, amatenga udindo wake wapakhomo, ndi bwino kungwiritsitsa mamunayo, chifukwa chakuti pala azimuna ina ake ngakhale zapakhomo salabadira. Chisanzo nchimenechi, ndiye mungathe panga chiganizo chomati ndimusiye mamuna wanga akundipanga cheating, zosalira zake mukakumana mamuna wina, mamuna ujaso kukapezeka kuti ali wesi bolanso amuna anu akalekale. Ndi zimenenso anapanga mayiwa. Panopa zidavula, akupanga regret. Akuluakulu choti muziwe ndichi, amati ukakhala pabwino poyipa pamayitana, ndipo pabwinopa pali munjira zambirimbiri. Ungathe kukhala pabwino poti mamuna wako amapangira china chilichonse chimene akufuna, koma kumbali ina yake mamuna uja amapalasa. Ungathe kukhala kumbali yabwino poti mamuna wako samapalasa koma amakhalira kukukuntha daily. Ndi bwino osamangoti bola mpite apo zikhala bera, muzapita kumalo kosayenera.